Kamkalawa, oh, kamkalawa. Ayo! Saloni met rougay panir dan mo dipin, top net, mo. Taxi, ou ki ale la? Ayo, madam, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. Atann, ou deranz mwa, ler mo manze, be, monte aster, ou fini vini mem. Kot ou pou ale? Ale, pou koze la, nou ale, kan nou ale. Ayo, be trap mo dipin, enn kout. Eh, pa travay pou mwa. Ale. Ou pran ou swin ou? Wi, mo pran mwa swin, we. Ki fer? Non, be, ou sir? Parski get koumadir ou sousi pe zwenn. Ou koumadir ou ena bann ti pwin nwar, koumadir lor ou nene, ou pe grat kaka nene, ou pou manze tou. Pa tro izienik sa. Non, me li gagn bon gou, non? Wi, non, be, ou ena ti kopin ou? Non, mo ankor selibater, ki fer? Non, be, mo gagn konpran aster ki fer. Ou kone, mo ser, li ena salon li, li apel Babita. Kan ou konn li, li bien famous, li fer estetisienn. Tou zafer natirel kot li, hein. Tou zafer natirel li servi, pa gagn okenn problem lapo, pa gagn nanye. Mo pe dir ou, ou bizin al fer enn letour laba. Ou bizin al fer enn letour kot misie Babita, li pou dres ou figir, koumadir. Non, mo gout pou ou. Sa pa deranz ou, non, mo al enn kout kot misie vitman, vitman. Ou ena extra toupe ou? Non, be lor larout mem sa, non? Pa lor larout sa, ti bizin tourn dan gos la. Wi, be nou fini arive. Babita! Babita! Babit! Moukes, to pe kriye for koumsa devan mo laport la, tou vwazin pou fini kone to'nn vini la. Me atann enn kout, hein. Pinky! Met wax la esofe enn kout, fi! Wi, Moukes, to'nn pran mo bann prodwi la. Be wi, trape! Fer vit, mo pa pou gagn letan koz boukou la, mo ena kliyan, non? Difil epilasion to'nn pran kot Demi Gro Mamo? Difil mins la, mo ti dir twa pran. Non, be seki mo'nn gagne, mo'nn pran, non? Ale, be mo ale aster, Babita. Ale, bye! Me enn ti kas pou to ti ser, non? Non, be mo pena kas, Babita. Swadizan tou sa kours to fer la, enn ti lamone pena dan to loto. Non, be mo cashless aster, non? Get, MIPS ena enn kanpagn an se moman la. Pou bann sofer taxi, bann transport operators, bann dimoun ki lwe loto tousala. Be 100 premie dimoun, zot gagn sa Pay Station Max la an kado. Lerla zot to pey zis 50% manswalite pandan 1 an. Ah bon? Ki se sa, sa? Sa, gete, to trouve la, li tipti, mo met li charge, ek mo amenn li ar mwa partou dan mo taxi, to pe konpran? Lerla mo pran kas par scan to pay, tap to pay, mo kre bann lien de peyman tou, aha. E apre to kone ki pli serye ankor, be li, tou mo bann back office, enn sel plas. Lerla kan mo bizin balans mo kont, mo balans mo kont, sinp ek pratik tou, non? Ayo, touzour enn ta pretex ar twa. Ale mwa, ale mwa, hein? Ena kliyan, plis so koloran pe sek laba la, mo lav sa vit, vit. Ou rapel mo dir ou, misie ena salon? Be get sa mem so salon, hein? Babita, wi. Be ale, desann, nou gete, nou fer enn ti tretman. Korek, mo gagn per. Non, ale ou, desann. Non, Babita, get enn nouvo kliyan pou twa la. Non, non. Wi, ale ou. Non.